Esta es la primera parte de la película Sonido de Libertad. Miguel. Miguel Aguilar. Mucho gusto, Miguel. Ven conmigo. ¿Por qué no te sientas por allá, ok? Él tiene laceraciones causadas por abuso sexual. Solo tiene 3 o 4 días. Es un Mustang. Es un auto muy rápido. Tengo hambre. ¿Quieres una hamburguesa? Tienes 7 años y medio. ¿Ya es abril? No, es julio. 12 de julio. ¿Por qué? Entonces ya tengo 8. Tengo un hijo de tu misma edad. Se llama Kalen. Yo me llamo Tim Ballard. Pero me puedes llamar Timoteo. Esta es la primera parte de la película Sonido de Libertad.